Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte ilk defa sesli video çekeceğim. Bir de arkadaşlar artı ne vereceğim? Tabii ki de regen ayarımı vereceğim arkadaşlar. Elite 5 için çok güzel bir regen ayarı vereceğim arkadaşlar sizlere. Bir crest verildiği için. Bunları bir de benim real ayarlarım. Hemen göstereyim arkadaşlar. Hatta aim assist de göstereyim. Aim assist böyle, bana herkes biliyordur. Neyse. Regen arkadaşlar, şu kili orayı kapatacağım. Regen böyle arkadaşlar. Bu paket 1500. Bu arada Hilt'i neden 35 yaptım? Çünkü ne bu kadar yani laglı bir server için ne diyebilirsiniz arkadaşlar? Bakın lag'ı görüyorsunuz. Yani bu kadar laglı bir server için en fazla bu yapılır yani. Bunları nasıl yapacağınızı göstereyim böyle. Şimdi Heal'in menüsüne geldiniz. Öğeye basın. Regen, Heal 35 yazdığınızda oluyor. Bu potion paketi de zaten kendiniz seçebilirsiniz 10 diye. Bunu da kendiniz seçebilirsiniz 15.000 diye. Buradan mutlaka NCP'ye basın. NCP çok önemli, yoksa oyundan atar. Bunların iki tuşunu kullanıyorum. Neyse arkadaşlar, regen böyle. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi regeni kullansın, inanmayan da inanmasın. Yani pek de umurumda olmaz da. Hoşçakalın ve bay bay.